Jotono dipor kaham. Tini 4 tarik April 2026. Chini bwskangni 12 tarik April ni je chongmari no kitingwi chini je booth office rok khakjakmani abo tini puila hwnkhe to phungo ang ani nijeni je kami o kaisa chwng booth office khulukjakha, ar pore chwng door to door rok khlaijak. Thik aboni yagulo chwng puila hwnkhe chini East Belbari bisini Subamoni kami o chwng aro booth office khulukjakha. Moni yagulo haino hai chwng Sukram kami, wngya khe baro abono tamo hwnkha mo Bikram Molsom, Bikram Molsom bisi abo chwng khuluklai phailaikha. Moni yagulo chwng tabuk haino hai hatai kotor Khamting bisini bisingo khopjak obo hatai kotor mo National Highway nangjak. Obo chini 16 Mandai tini tini oro bo, oro bo chwng tini khulukjakha. Taibo tongo chini tei khulukjaknai ba taibo chini tini sapungni program tongkho. Norok jotono nugwi mannai abo hai khe tini ni program tabuk jotoi khlaijagwi tongo. Tei kisukon pore chwng tei kubun jaga thangwi ah jaga bo chwng program bo khlaijak. Hambai. Bas, yang je sini o Khamting ni, yang. Tini o booth office khulumani jora ba, koyekta kok norno kwcharwi ang norno chwng. Tei obo khe chini chwng saimano, chini bwskang 12 April, chini je TTAADC chongmari, chwng jotono saimano omo chini 16 Mandai polling po. Tini o jaga o mo chini booth office hwnkhe 16 ni 12. Tabuk ADC o hwnkhe omo chini aro khulukjakha, bini kaisa naharmung hwnkhe chini bwskangni 12 tarik je chongmari abo to bisi chailiya na nong abo orono na, Amarjyoti o. Hwnkhe oro norok vote rwbai paiwi ba vote rwna swkang oro no lengmani bagwi oro kaisa nok tangjakha. Ang aboni bagwi belai khe hambai ma rwo chini joto bubagrani sengkrak rokno, sengkrak rokno. Tini norok chai tongo bai omo hai khe chwng oro khulugwi mankha. Aboni bagwi hwnkhe kok to kwbang sajaknai tei kubun din jehetu phainai ba ang abono hambai ma rwo tini joto oro ani bisini joto takhuk tei bukhuk chwngno. Tai bises khlainai chini logi chini TTAADC ni kwcham ex EM chini sir Pranab Debbarma tini chini dadu. Omo hai khe chini kwbangma TWF ni chini YKB ni neta rok tongbaio. Ang jotono bumung khulukya, jora kom ni bagwi. Hwnkhe tabuk o kokno chwngno oro to thangnai o chwng koyek din age program khlaikha. Manwi rok baglai phuru o. Aphuru khe election wngya kho. Ba election ni bai phuru announce wngya kho. Haiphano chwng aphuru chwng khlaikha oro. Tei aphuru nukha. Chini o jagani joto takhuk bukhuk chwng chini bubagrano hamjakmani bagwi a tini bo nukha tini bo ang kha khlaio. Norok jotono bubagrano logi rwnani bagwi tiyar wngjak hinwi. Aboni bagwi bwskangni koyek din pore Ganasoni kaisa program khlainai. A program khlaimani jorao norok ang koi kwlangwi tini jate norok a dino sudu norok simiya. Joto je bubagrano hamjakmani tongnai joto chini Tiprasa takhuk bukhuk chwngno kamini lukurokno norok teisa dino kuthumwi tonidi. Chwng aphuru norok bai teisa chwng program khlainai. A dino chwng norok bai mairok khopsa khopnwi chalainai. Aboni bagwi norokno ang kok kwcharwi kwlango tini, tini chaya kwbang kok saliya. Tai abono norokno ang koinai. Bwskangni 12 tarik kebo ta pokdi. Chini Amotwi Mari o chwng vote rwkha hwnkhe chini bubagra kwplai wngnai. Chini bubagra phan kwplai wngkha mane bo phan mankha. Bo phan mankha khe nini ani bagwi bo choba khlainani bagwi. Tai bo chini bagwi bo samung khainani bagwi bo phan mannai. Aboni bagwi norok jotono uansukdi, sabo chini bagwi kok sa, sabo chini bagwi samung khlai tong, sabo ha narwkna bagwi samung khlai tong, abono norok kisa uansukdi. Kwbangma borok rok no thani phainai, phaiphano baba sannai, je tini norok chini thani o je phainai, chini thani je vote san paio, logi san paio, tini norok chwng logi rikhe tam mannai hinwi. Direct chwng ma swngnai. Rang kisa misa kwlangma bai chwng khe norokni logi rwnai. Chwng a kokno borokno ma swngnai hinwi. Haiya diba? Tamni bagwi hwnkha khe chwng tabuk puila hwnkhe chwng hano ma narwknai. Moni yagulo hwnkhe chwng chini je elaka o jeta chini twi kwrwi, Jeta chini lama kwrwi, aborok bo chwng agami dino chwng khlainai hai se. Aboni bagwi ang tiyar tongo, norok tongmani ano phan rwui kwplai khai rwkha khe ang agami dino o elaka o norokni joto suk duk, norokni lama twi joto kisu je khlaina nangmani abo ang khlainani khlainai hai se. Aboni bagwi je wngmani wngkha, tabuk jehetu norokni elakani borok, nwng ganani borok, sob somoi thangmani phaimani borok no hinma norok ano, aboni bagwi norokni thani ang obono koinai, norok kunu uananani kwrwi, agi o je wngmani wngwi thangkha abono chwng pogwi chwng bwskangni salo kaham jora phai tongo hwnwi norok jotono uansugwi babiwi norok simiya tei kubun borokno bo norok sanani wngthung hwnwi kokno kwcharnai. Jotono hambai, khulumbai kha.